Suara apa itu, bro? Suara apa itu, bro? Jangan-jangan itu gas meledak atau apa, bro? Kita lihat, bro. Assalamualaikum, bro. Balik lagi di channel Kinyam Jack. Kali ini saya mancing belut lagi, bro. Nih, bro, pancing belut saya. Nah, kali ini spot saya hanya dekat rumah, bro. Di dekat kolam, bro. Nanti ada di belakang sana, bro. Dan mudah-mudahan nanti ada belutnya, bro. Nah, bagaimana keseruannya, bro? Tetap ikuti di channel Kinyam Jack. Salam satu hobi. Nah, ini kolam saya, bro. Ikannya sini banyak juga, bro. Ada gurame, nila, lele juga ada, bro. Nah, di sini kita akan mancing, bro. Di tepi-tepi kolam ini, bro. Tapi kolam ini sudah tidak terpakai nih, bro. Nanti kita cari lubangnya di sana, bro. Nah, ini, bro, kita menemukan lubangnya, bro. Nah, itu lubangnya di sana, bro. Nah, kita akan menggunakan umpan cacing merah, bro. Nih, bro, cacing sampah. Mudah-mudahan belutnya mau makan, bro. Nah, ini, bro, kita coba ya, bro. Nah, itu, bro, airnya mulai naik turun tuh, bro. Nah, itu, bro, airnya naik turun terus, bro. Cuman belutnya belum mau makan ini, bro. Suara apa itu, bro? Kayaknya ada yang jatuh itu, bro. Coba kita lihat, bro. Wih, suara apa itu, bro? Jangan-jangan itu gas meledak atau apa, bro? Kita lihat, bro. Jangan-jangan durian itu, bro. Wah, itu, bro. Benar saja, bro. Ini, bro. Wus, ini mah rezeki nomplok namanya, bro. Lihat, bro. Nih, baru jatuh ini, bro. Lihat nih, bro. Masih bersih, bro. Wis.
Mantap ini bro. Wah, ini ada satu lagi bro. Nah ini bro. Wus, lumayan nih bro. Wus, lihat tuh bro. Udah retak bro. Mantap ini bro. Kita dapat dua bro. Bagaimana kalau kita buka langsung aja bro? Biarin aja pancing belutnya bro. Nah ini rezeki namplok namanya bro. Mantap nih bro. Ini dia bro. Alhamdulillah bro. Batangnya kecil ini bro. Tapi udah berbuah. Dulu ini batang ini disambung pucuk bro. Jadi cepat berbuahnya bro. Nah nanti akan saya tunjukkan durian saya yang umur 8 bulan siap disambung bro. Nah bagaimana kita buka aja ini dulu bro. Kita tinggal aja pancingnya itu dulu bro. Nah, mantap bro. Kita bawa ke rumah bro. Nah bro. Ini dia batang durian yang umur 8 atau 7 bulan ini bro. Ini dia bro. Yang siap saya sambung bro. Sambung pucuk bro. Nah ini juga bro. Nah, ini kelengkeng bro. Yang saya cangkok bro. Di sana juga ada kelengkeng yang sudah berbuah bro. Nah itu bro. Yang saya sungkup pakai jaring bro. Supaya tidak dimakan oleh kelelawar atau binatang malam lainnya bro. Nah kita buka aja ini kemana bro. Oke bro, lanjut bro. Kita bawa ke dalam aja dulu bro. Nah ini bro, kita buka aja bro. Tidak perlu pakai ini bro. Pakai tangan aja bisa nih. Jatuh dia bro. Ini bro. Lihat ini bro. Jatuh ini bro. Kita taruh sini dulu. Nah bro. Magnus bro, Magnus. Kita buka lagi bro, yang ini bro. Itu lihat bro kuningnya bro. Widih. Ini bro. Kita coba lagi bro. Ini memang Magnus ini bro.